E horotal híbar mazé asé fulicor daiyar torfóttu asé 12 zon foijjonto asé zohóm faiyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Shaker, ibá RIG channel Rohingyar hóbor. RIG channelor torfóttu onoráre estekbal gorá zar. Aijja cúkkurbar, 12 tarík, 6 mac, 2026. Aijjar hóbor loi añí onorár fáñti así. Aijjar hóbor óilde, ziyán niki Thailandor rajdán Bangkok cóor asé, Bangkok cóoror mazé uggúa hádesa óil. E hádesa híba óilde, ziyán niki Thailandor Erawan mazar asé, mazar híyanor mazé bom fuittí de. Hé bom híba fúçonor zoriya Thailandor ziín niki tourist ókkol asé, ar tourist Thailandor decót asé, 25 zon foijjonto maincór moot óiye, ar 100 foijjonto manúic gáil óiye. Ar de asé hádesa ibá óiye de 11 bosór hañsahasí óiye, ar 11 bosór hañsahasí ónor baade yó ziín niki wagú koum asé, dui zon foijjonto wagú koumoré dóriyóre de asé itará adalotor torfóttu sáic goijjé. Kintu wagú koum hé dui zonor torfóttu hoiyé de añára de asé honó husúr bon no gorí, añára husúr bon no buli hítarar torfóttu hoiyé. Kintu Thailandor sorkare de asé goto hailla hítararé mootor sáza fúnai diyé. Ar Thailandor historyr mazé asé yián ekkán bicí dhoóñr hádesa ar bicí bura hádesa óiye buli de asé hoiyé. Ar ziín niki yián ekkán bicí guruttofúrno zaga Thailandor, ziín niki duniyar visit ókkol aiyé, ar visit ókkol aiyé de héndilla zaga de hítalla buli, ziín niki Thailandor fulic ókkol asé, itará de asé Thailandor sorkare beca bicí saf diyé. Kiyólla buli hoilé, e mamala yián Yar baador hóbor óilde, ziyán niki Northern Ireland asé, e horotal híbar mazé asé fulicor daiyar torfóttu asé 12 zon foijjonto asé zohóm faiyé, ar zohóm faiyé de híyanor zoriya asé 16 zon foijjonto fulicor torfóttu manúicoré dóriyóre gereftar goijjé. Ar goto cómbar din asé Pilbet cóoror mazé asé ekkán hádesa óiye, ziyán niki Pilbet cóoror mazé dol óiyore haçahaçi zibá niki óiye, híbar mazé asé ziín niki fulic asé hefazot goríballa buli ziín niki fanir gari asé, fanir gari loiyóre asé decótta ókkol horotal goríyore asé fani ókkol mariyóre asé manúic ókkolor andolon híyanore sira gorí félaiye. Yar baade zibá niki Briticor hókumot asé, Briticor hókumot asé Northern Irelandor zibá niki Wenji Show, Hilary Benn asé, híbaré asé hóraf goré ziín niki Northern Ireland mazé terrorist ókkol asé, inor zoriya ziín niki Yar baador hóbor óilde, ziyán niki US ar Iranor dormiyanor mazé larái soler, larái híba aijja asé 105 din foijjonto óiye, yáni 3 mac 15 din foijjonto óiye. Ar 3 mac 15 din ónor baade yó zibá niki USA, Amerikar, USA Iranore bom maranor fore, hámela goranor fore Iranor torfóttun híba juab mazé ziín niki Amerikar base ókkol Kuwaitor mazé, Jordanor mazé, Bahrainor mazé asé, inore mizail lói launch goijjé. Ar mizail lói launch goranor zoriya ziyán niki Bahrain asé, hás gorí Bahrainor mazé beca beci effect ókkol foijjé. Ar Bahrainor mazé ziín niki publicor building, ar ziín niki publicor gór, ar gari gura iín asé beca beci luksan óiye. Ar zibá niki Iranor torfóttun mizail maijjé, mizail híbaré intercept goríbar sóte Bahrainot asé uggúa 11 bosóijja maiyafuaye asé injury óiye, yáni zohóm óiye. Ar asé ziyán niki Strait of Hormuz asé, Strait of Hormuz or asé zibá niki Iranor IRGC force asé, yáni Islamic Revolutionary Guard zibá asé, inor torfóttu bondó gorí donor zoriya Yar baador hóbor óilde, Amerikaye Iranor hámela goranor baade goto hailla 11 tarikká bicibbar din Amerikaye ekkán Indiyar shipor uore hámela goijjé. Hé Indiyar shipor uore hámela goijjé kiyólla buli hoilé, Indiyaye Iranor torfóttu tel didar buli hoiyóre, oil tanker híyanor uore Irane hámela goijjé dé. Ar hámela híbar zoriya Indiyar torfóttun tin zon foijjonto crew member asé mori giyé goi. Ar ziín niki helper Aijjar hóbor óilde eddúr, onora buzí faijjó buli acá gorí. Video sai de híyanolla buli onorare RIG channel or torfóttu beca beci cúkuriya. Faille video re share goijjó, ar zate ar bái sai fare fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.